mustad , palun reidunid . mina jään kuugi , mul on , ma olen kuu aega ootanud seda kuufaasi , noort kuud , et juuksed lõigata , et nad kasvaksid lõpuks . no mis ma teen nüüd siis ? ma ei tea , ma ei tea . Redu , ära muretse , me lõikame sulle juuksed , anna , mul on kahe minuti soeng sulle . kõik joome . isegi kui mul on juuksed pesemata ? jah . okei , väga hea , noh , Redu . kahe minuti soeng .